Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphala phambili. Sicela i-ambulance, sicela ibhasi kuthiwa patient vehicle transport, i-PVT xa beyikhumsha. Sicela ibhasi ezizawufakwa amatayara abantu baye ku-specialist kuba abantu iidate zabo zibalekile. Zikhala eSimantshiyane izigulane kumasipala waseNdlambe eMpuma Koloni ngelithi ziswele izithuthi zenkonzo zikaxakeka kule ngingqi. Umongameli we-ACDP umfundisi uKenneth Mishwe utyhile umqulu wezithembiso waze wabhengeza namagama abagqatswa kwizikhundla zobusodolophu kumsitho obubanjelwe eBenoni kwiMpumarandi yeRhawutini namhlanje. There's the eager fever. There's Batman with his movements. This beautiful from Global. They're going to take the ball on. He's set it up, yeah! And a big, huge... Kwezemidlalo adlale ntanganya amakhwenkwe aseMamelodi nawaseNaturena ilinqaku macala kwibala lase-FNB eSoweto ngalemva kwemini. Molweni mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlanje singalibasanga ke masingene emxholweni. Izigulana kumasipala waseNdlambe eMpuma Koloni zitshotshe entla ngenkxalabo ngokungabikho kwezithuthi zezigulana kwingingqi zabo ngelabo bathi bakuzibamba emnxebeni baxelelwe ukuba azisebenzi kwaye iintsapho ziyezinyanzeleke ukuba bazikhangelele ngokwabo izithuthi zokuya esibhedlele nto leyo eyinkcitho abangayifikeleliyo kuyo. Ngaphephe zezigulo ezithile zifumaneka kwizibhedlele zaseGqeberha nalapho izigulana kufuneka zithuthwe ngebhasi yesebe lezempilo. Ukungabikho kwazo kubeka impilo yezigulana emngciphekweni. Ine-date yayibhayi namhlanje kanibona kufika i-ambulance so ngifenze sibhayi for ugqirha for i-check up ayafika i-ambulance namngena phela nigoduka. Umntanami kuba engumuntu ophila ne-diabetic type 1 so ungumuntu odinga i-insulin so isibhedlele sakhe apho sihamba khona for i-specialist sihamba eBhayi naw ke siyadinga uba makabe nazo i-insulin. Kuye kunyanzeleke ukuba abahlali bazame izithuthi zabucala ukuze bafikelele esibhedlele. Umuntu benzakele nini Saturday yalo muntu okokoko wayifonela ambulance wayincama ndithetha uba mna akanayo nemali yokhwela uyecawa. Siyacela kurhulumente sikuthi urhulumente abantu bethu bayasokola abanazi medical aid asinayo imali yoGovernment but sifuna i-services. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi ukunqongophala kwezithuthi zeenkonzo ezingxamisekileyo kubangelwa kukulibaziseka kokulungiswa kwezithuthi phantsi kwesivumelano esitsha solawulo lwezithuthi. Isebe likwajongene nengxaki yokulibaziseka kokulungiswa kweambulensi ezingasebenziyo. Okwangoku ezo zikhoyo ziyasetyenziswa ngendlela eqinisekisa ukuba indawo ezidinga uncedo ziyafikelelwa. Eli sebe lithi lithenge iiambulensi ezintsha ezingama-51 ukuqinisa iinkonzo zonyango olungxamisekileyo kulo lonke iphondo. Nalapho kulindeleke ukuba ezingama-28 kuzo zisiwe kwiindawo ngeendawo kwiiveki ezimbalwa ezizayo. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi kumasipala iNdlambe. Isebe lemozulu eKapa lithi akukho mvula ininzi elindelekileyo eNtshona Koloni kwiveki ezimbini ezizayo. Oku kwenzeka ngelixa amanqanaba amanzi kumadama kwelaphondo engaphantsi kwe-80% ngelixa kusondela ixesha lasehlotyeni. Isixeko saseKapa sithi lo myinge wamanzi ukhoyo kuza kufuneka ukuba wonele ixesha lasehlotyeni nanjengoko kusetyenziswa kwawo kusenyuka ngelo xesha. Amaqela wezamanzi ephondweni ayaqhubeka nokuqaphela isimo samadama nokusetyenziswa kwamanzi. Ngokuhlalutyo olwenziwa rhoqo ngonyaka lisebe lezamanzi kuzwelonke, umthamo wamadama wamanzi kufuneka ube kumnyinge ka-80% ekhulwini ukunqanda izithintelo zokusetyenziswa kwamanzi. Kungoku nje amadama kweli phondo angaphantsi kuka-80%.
What the city will do is we'll look only at the end of October, which is the end of our hydrological year, and then we'll see where we are at that point. Up until then, it's literally a guessing game as to what rain is coming. So we hope for a little more rain over August and September. Obviously, you will remember as a Cape Townian, we've had very wet Septembers before even. Ukanti abahlali bayabongozwa ukuba bawasebenzisa ngononophelo amanzi. Even though we had that hectic storm in May, dam levels are much lower than they should be at this point. They're about 15 points lower than they were at a comparable time. And so we have to be careful about our water usage and just remain responsible. Kwelinye icala, inkonzo yemozulu yaseKapa ithi akho zimvula zimandla zilindelekileyo kweziveki ezimbini zizayo kweliphondo. Oku kuza kanye ngelixa zithande ukunqongophala imvula ingakumbi kwinyanga kaJulayi. We are looking at generally cloudy to partly cloudy conditions. No rain on the charts, no rain on the charts for tomorrow, Sunday. On Monday, there is a weak cold front that will be passing south of the country. Andile Mbanja weendaba ze-SABC eKapa. Usekela nobhala jikelele wesibini we-ANC unkosikazi Nomvula Mokonyane ugxeke kabukhali ukubulawa koceba we-ANC eThekwini uSibusiso Khekhe Khwela ebesenza intetho ephambili kwinkonzo yomngcwabo kaKhwela eClearwater kwintshona yeTheku. uKhwela udutyulwe lahlanziselwa ngolwesine kwiveki ephelileyo ngethuba incedisa abahlali bakwa-Ward 17. Inkonzo ibizinyaswe ngamakhulukhulu abazili. Inkundla yemidlalo yaseClearwater bigcwele phama abantu bezovalelisa okugcina khansela uKhwela. Umnumzana uKhwela wabulawa ngesihluku ehhovisi lakhe elisesizakala center khona eClearwater. Ubulawa kwakhe kushiye umndeni nomphakathi ushaqeke kakhulu. Silahlekelwe yigolide. Silahlekelwe yidiamond. Silahlekelwe ukhiye iwili indoda. Kodwa impande umfundisi isalile. Nakuba isizathu sokubulawa kwakhe singakaziwe kwamanje, ithimba liphenya ukubulawa kosombusazwe esifundazweni iPKTT lihola uphenyo. Abaholi be-ANC bathi okubamangaza kakhulu ukuthi umnumzana uKhwela wayeseshilo ukuthi ngeke asengenele isikhundla sobukhansela. Uhamba ngalesikhathi la njengombutho wesizwe senhlangano iANC sizama khona ukuqoqa bonke abantu lesimo sokuthi abantu babuyise ithemba kwiANC. Umnumzana uKhwela wajoyina iANC sesikoleni samabanga aphezulu wabe sejoyina amasosha omshosha phansi ngaphansi kwe-Operation Vula. Waba neqhaza ekwakhiweni kwezinhlaka zeqembu ezindaweni eyisontshonalanga yeTheku. Ngo-2016 umnumzana uKhwela wakhethwa njengekhansela kumasipala weTheku. Usebenze njengekhansela amahlandla amabili. Mokonyane unxuse amalunga akhongolose ukuthi ahlonipha uKhwela ngokusebenza ngokuzinikela nokusikhandla. And only through us having credible councillors as the ANC reclaiming eThekwini, we can have characters of Comrade Khekhe multiplying. Akakaboshwa umuntu kodwa kukholakala ukuthi amaphoyisa khona imikhondo ayilandelayo. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayinda Mhlongo eClearwater. Ungcwatyiwe namhlanje wayesakuba ngumphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yomthonyama eGauteng uMzi Khumalo. Uwongwe ngenkonzo yesingcwabo saseburhulumenteni sephondo kwisigaba sesibini ngenxa yegololo lakhe koorhulumente basemakhaya eGauteng. Ibambela nkulu baphathiswa eGauteng unkosikazi Nomantu Nkomo Ralihuko umncome ngokuzinzisa oomasipala ngexesha kwakuxhaphake ukutshintshwa koosodolophu. Usapho abahlobo inkokheli zopolitiko lukhungelene ukhahlela kwayisakuba ngumphathiswa obambisana ngolawulo nemicimbi yemvelo eGauteng ongasekho uMzi Khumalo. Abantwana bakhe bamkhumbule njengotata nothando nenkxaso igorha kwimpilo yabo. My father, some heroes don't wear capes but wear a suit and a beautiful smile which brought warmth and comfort. Umphathiswa wokuzinzwa koluntu eGauteng uthi Azili Mutara uthi uMzi Khumalo bengengomhlobo nogxa wakhe kuphela. Uthi uKhumalo wafana nomntakwabo omdala emva kokuba itshatile sithi wambonisa indlela kwezopolitiko ubunkokheli nobombosana. How many friendships are privileged enough to travel that distance from the corridors of parliament to dinners to airports and holidays to marriages to children to family? That was our evolution.
and through every chapter Mzi remained my older brother. Ilungu lesigaba solawulo kumbutho wesizwe ukhumbuzo Ntshavheni likhumbule iminyaka yomzabalazo ngethuba lenkokheli yakwaKhumalo yayikhokhela umbutho wabafundi iCOSAS. And it was during these COSAS underground days that Comrade Mzi was recruited and he joined COSAS in 1987. He was part of the mass membership and grassroots leadership of the COSAS that propelled itself to its own unbanning in 1989. Ibambela nkulu baphathiswe eGauteng unkosikazi noMantu Ngomorali Hulu liqhobela izandla umfu Khumalo ngokuseka umasipala wesithili iRand West. Comrade Mzi was a giant. So as we gather here today, let us celebrate his life. It was a life worth living. It was a life given to the people of our country. It is a life whose premature ending has left a massive hole in our hearts and a huge gap in our provincial government. Ushiyanga semva kulomhlaba uhlaba ngameva nenkunzana unina, umkakhe nabantwana bathandathu. Walapha ezindabeni. Amawakawaka abazili agungelene eMsinga KwaZulu-Natal ezakuthi indlela nhle kumculi kaMaskandi ongusaziwayo uSicebi Dlamini nobesaziwa njengenkosi yamagcokama. Kodwa ke masiqale evenkleni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena uyakwazi ukuzibukela ezindaba kwiqonga lika SABC Plus nelika SABC leHigh ukanti ukuphela nje kwazo ungazibukela kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. I-ACDP phakamise igama loza kungena njengosodolophu kunyulo lomasipala kulonyaka. Usekela mongameli weqela Wayne Thering unyulwe i-ACDP ukuba amele umasipala wesixeko saseThekwini ukanti Bishop Dalton Adams uqatselwe kwisikhundla sokuba ngusodolophu kwisixeko saseGauteng. Umongameli we-ACDP umfu Kenneth Mishwe wenze isibhengezo ngexesha lokuphehlela kwesicwangciso-nkqubo seqela soyinyulo komasipala eBenoni kwimpuma yeRhawuti. Oku kwenzeka ngelixa unyulo lorhulumente basekhaya obulindelwe ngamehlo abomvu lusondela. I-ACDP inethemba lokuba imbali yayo yokusebenza kunye nokuzinza kwayo iyazithethela. Eli qela libhengeze abatyunjwa balo kwizikhundla zokuba ngosodolophu. A promise is that South Africa will not remain the same. If they put us in those offices, they elect our mayoral candidates, then they will ask themselves the question, why did we wait so long before we elected these people? Because we could have saved a lot of millions because they are honest people and hardworking people. Njengenxalenye yokufezekisa izithembiso zeqela, usekela mongameli we-ACDP uWayne Thering ugxininisa ekulweni urhwaphilizo njengenye yezinto ezinkqenkqeza phambili. Public office is a position of service. And scripture repeatedly connects righteous government with justice, with honesty, with compassion, and the protection of those who are vulnerable. uWayne Thering naye uvakalise uluvo lwakhe ngemicimbi yakutshanje enxulumene nokufuduka ngokungekho mthethweni. Government that does not know who is entering or leaving its territory is failing in its basic responsibility of protecting the sovereignty of that nation. Njengoko sebekugqibile ukwazisa ngezicwangciso zabo, ngoku bajonge usuku lovoto umhla wesine kweyeNkanga uNovemba ke ngamaRhanuka nalapho kuza kubethwa khona intonga. Njengoko lisondela unyulo lorhulumente basemakhaya amaqela ezopolitiko aqinisa amaphulo okugaya inkxaso amanye abhengeza abagqatswa ngokuzama ukurhwebesha abavoti. Masive ingxelo ngephulo le-DA, i-UDM ne-APC.
iDA biqhuba iphulo layo logaya inkxaso kulungiselela unyulo loorhulumente basemakhaya eKhayelitsha eKapa apho inkokeli yeliqela kwangusodolophu waseKapa umnumzana Jordan Hill Lewis yazise ngoceba abaza kukhulisa inkxaso yeliqela. Mnumzana Hill Lewis uzingombe isifube sithi iyakhula inkxaso yeDA kulo lonke eli ebalula umzekelo ophilayo waceba abathathu abalaqaze iANC KwaZulu-Natal. Uqhube wathi imbali yolawulo olusulungekileyo kwisixeko saseKapa lelona gugu leliqela. Are on the run. They are on the run. They know that they've got nothing to offer in Cape Town. What do you offer to people when the government in this city is already delivering so much and investing so much? Kusenjalo eMpuma Koloni UDM ithi iziphumo zonyulo lovalo zike ukutsha nje zikhulisa ukuzithemba kwayo. Inkokeli ye-UDM uNjengele Bandolomisa ibalule ukuzuzela iqela kuWard 1 kumasipala uMbaxa eBuffalo City. Let me make something clear. Patriotism belongs to all of us who care about the future of our children. It is not the property of one political party, one organization or one section of society. Kwelinye icala eMpumalanga i-African People's Convention i-APC ngamafuphi yazise ngabagqatswa bayo kwesobusodolophu komasipala waseBushbuckridge iThembisile Yani noDr J.S. Moroka. Umongameli we-APC umnumzana Themba Gudi uthe bazakhondoza ngabagqatswa kwemimandla abanamandla ubunkokheli nenkxaso yoluntu kuze balawule ngokufanelekileyo. We are satisfied, we are happy with the people that we have chosen. As you saw here in Bushbuckridge, our mayoral candidate is our provincial secretary, comes from Bushbuckridge. Amaqela yaqhuba ukwazisa ngamaqela awo ubunkokheli nezithembiso zonyulo ikukwenziwa kwenkonzo ulawulo nokuphenduliswa ngezenzo ebonakala njengemiba ekuza kujingiswa inqatha ngayo kurhwetyeshwa abavoti kunyulo lorhulumente basemakhaya esiya kulo ngoNovemba. Uxolo nokhuseleko zizinto ezakuba phambili kwingqungquthela yama-46 yeSADC eThekwini. iSADC Troika idibana ngelixa ummandla ujongene nokungazinzi kwiindawo ezithile zeDRC, eMadagascar nakumantla eMozambique. We work together to address conflict, instability, governance failure, poverty and social discord. And we need to create equal economic opportunity and build inclusive institutions of governance. We seek a region where people move out of choice, not out of desperation. None of what we seek for our region is achievable without peace. Igcisa lomculo kaMaskandi uSicebi Dlamini owaziwa njengenkosi yamagcokama ungcwatywe kwikhaya lakhe laseMsinga KwaZulu-Natal. uDlamini usweleke kwingozi yemoto eRichards Bay kumantla agudla unxweme weliphondo kwiveki ephelileyo. Nokanje abaxhasi benxunguphele kodwa bakhumbule ukuxhelelwa kwabo exhukwana ngenxa kaSicebi Dlamini. Nokanje bedandathekile bathe bebedanisa ngoncuthu lobugcisa bakhe de inhliziyo zidade encintini yobusi. Sibona ngathi umsinga nje kuphelile ngathi njengoba sanjelo iqhawe lethu sibona ngathi nje kuphelele. Ngazangani istakfela sesifala uSicebi. Baba Sicebi ngayi istakfela. uSicebi Dlamini wethulelwe umnqwazi kwinkonzo yokuthi ndlela nhle kuye njengoshiya umzila ozinzileyo ekuqinisekiseni ucwambu lomculo kaMaskandi lungcanyulwa nasesizayo isizukulwana ngokuba uye wasiqhola isingqi sawo de sanomtsalane nakwabasebancinci ngeminyaka.
kananjalo kube kumantla KwaZulu-Natal eMsinga apho kuqalwe eMswaneni ngabahlobo usapho abaxhasi kanye nezinye imvumi bedela konke ukuhlonipha eligcisa lithe lafumana amawonga amatyeli ngamatyeli. uDlamini akakhunjulwanga njengokunkiloza ngoMasikhandi koko kubabazwe isimilo sentobeko yakhe, ubuntu bokululela isandla nokuphakamisa abanye kanye nokuxabisa inkcubeko. Siphilile naye, sisebenza naye, benomoya omuhle. Ngoba nami bengumuntu one celebration birthday lapho bengiqoqe khona zonke izingane sindawone nabaculi bezongeseka. uSicebi naye bengomunye weinsizwa ebeyizongeseka ngomhla ka9. Ukanti ke uqa wakhe lo besaziwa njengenkosi yamagcokama nathe wehlukana inyama nomphefumulo wakhe nayo kwingozi. uSipho Gupta Mchunu ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela izolo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, sinikhumbuzeke kuba nangomso isekwa sithi kamnandi.